Zamislite svet podeljen na dva nepomirljiva bloka, na istok i zapad, gde se svaka politička greška plaća životom. U samom centru te globalne šahovske table nalazio se jedan čovek. Josip Broz Tito bio je jedan od najčuvenijih državnika 20. veka i lider koji je u svetskoj politici zauzimao izuzetno specifičnu poziciju. Kao vođa socijalističke Jugoslavije uspeo je da izgradi državu koja je balansirala na oštrici noža, potpuno nezavisna od dva dominantna politička bloka. Zbog te svoje drskosti i nezavisnosti postao je trn u oku mnogima, meta različitih interesa i najveći neprijatelj brojnih političkih i ideoloških grupacija. Njegova politika nesvrstanosti, istorijski raskid sa moćnim Staljinom, gvozdena unutrašnja kontrola i ogroman međunarodni uticaj učinili su ga čovekom na koga su tajne službe i zaverenici pokušavali da nasrnu više puta. Procene o broju tih mračnih planova variraju. Neki istorijski izvori spominju 30, drugi 50 ili 75, dok pojedini svedoci iznose zapanjujuću brojku od čak 86 planiranih zavera. Malo ko je tada mogao da pretpostavi šta će se dogoditi. Ako voliš ovakav sadržaj i želiš da ti još češće izlaze videi sa zanimljivim pričama i temama koje se retko gde mogu čuti, podrži kanal jednim klikom na subscribe. Tako ćeš uvek biti među prvima koji gledaju nove videe i nećeš propustiti ništa što spremamo. Kako je jedan lider, okružen neprijateljima sa svih strana sveta, uspeo da doživi duboku starost? Odgovor leži u besprekorno organizovanom obezbeđenju, tajnim kontraobaveštajnim operacijama, ali i jednom potpuno neobjašnjivom, ličnom instinktu za opasnost. Sve počinje one prelomne 1948. godine. Jedan od ključnih razloga za lov na Titovu glavu bio je njegov otvoreni sukob sa Josifom Visarionovićem Staljinom. Nakon što je hladnokrvno odbio da Jugoslaviju podredi sovjetskom interesu, Tito je preko noći postao Staljinov lični neprijatelj. Sovjetski vođa bio je strah i trepet, poznat po tome da se surovim metodama obračunavao sa svima koje je smatrao izdajnicima ili pretnjom svojoj dominaciji u komunističkom bloku. Tito, naravno, nije bio izuzetak u tom surovom pravilu. Istorija beleži da je Staljin navodno poslao više od 20 obučenih agenata sa samo jednim zadatkom – da eliminišu jugoslovenskog predsjednika. Jugoslovenske službe bezbednosti su danonoćno radile i uspele da razotkriju nekoliko jezivih zavera. Među njima su bili pokušaj trovanja, postavljanje skrivenih zamki, pa čak i slanje obučenih operativaca koji su bili majstorski maskirani u strane diplomate. Situacija je došla do usijanja, a jedan od najslavnijih primjera ovog tihog rata jeste čuveno Titovo pismo upućeno direktno Staljinu. Prema nekim izvorima, jugoslovenski maršal mu je napisao: "Prestani da mi šalješ ubice. Ako ne prestaneš, ja ću poslati jednog u Moskvu i neću morati da šaljem drugog." Ova kratka, ali ledeća poruka najbolje pokazuje koliko je situacija zaista bila ozbiljna i na ivici katastrofe. Ono što se dešavalo iza kulisa bilo je još zanimljivije. Još 1947. godine, pre zvaničnog raskida, odnosi između dva lidera su počeli da se hlade. Tada se odigrao jedan od najmisterioznijih događaja, takozvani medicinski plan. Jugoslovenski maršal se iznenada razboleo od upale slepog creva i morao je na hitnu operaciju. Cela jedna soba u njegovoj rezidenciji na brzinu je preuređena u operacionu salu sa vrhunskim domaćim medicinskim osobljem. Ali, nijotkuda, tu su se iznenada pojavili ruski specijalisti sa jasnom porukom. Poslao ih je lično Staljin da pomognu. Oni su primljeni i učestvovali su u intervenciji, ali Titu posle toga uopšte nije bilo dobro. Rana se opasno zagnojila, a senka sumnje pala je na medicinske instrumente. Pretpostavilo se da su bili zatrovani. Druga, daleko mračnija varijanta ove priče, šapuće da su ovi nepozvani doktori osujećeni u svojoj pravoj nameri i da su vrlo brzo vraćeni Staljinu, ali u mrtvačkom kovčegu. Pored moćnog Sovjetskog saveza, Tito je imao brojne neprijatelje i među ekstremnim emigrantskim grupama. Nakon Drugog svjetskog rata, brojne fašističke, ustaške organizacije, kao i četničke grupe, nastavile su svoju borbu iz senke, duboko iz inostranstva. Posebno su bile aktivne u zapadnoj Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama. Tamo su u tajnosti pokušavale da organizuju napade na Tita, videvši to kao ultimativnu osvetu za poraze i represiju nad poraženim snagama. Ali tu priča postaje još zanimljivija. Jugoslovenska tajna služba, zloglasna UDBA, nije samo čekala da napadači dođu do njih.
UDBA je izuzetno uspešno razbijala mnoge ovakve planove, a poznati su slučajevi gde su tajni agenti otkrivali i neutralisali ekstremiste mnogo pre nego što bi oni uopšte stigli do svoje glavne mete. U nekim slučajevima ova služba je čak prelazila granice i sprovodila tajne likvidacije emigrantskih vođa koji su planirali napade, čime je preventivno onemogućavala daljnje pretnje po Tita. Osim spoljašnjih neprijatelja, pretnje su dolazile i iz same kuće, iz samog jugoslovenskog političkog aparata. Iako je Tito maestralno uspevao da balansira između različitih nacionalnih i ideoloških interesa, bilo je onih unutar države koji su smatrali da njegova vlast nije u skladu sa njihovim viđenjem budućnosti Jugoslavije. Određeni elementi unutar same vojske, komunističke partije i obaveštajnih službi povremeno su izražavali opasno neslaganje sa njegovom politikom. Bilo je pojedinaca koji su ga vidjeli kao glavnu prepreku za neophodne reforme ili promjenu kursa države. Međutim, maršal je bio poznat po tome da je takve unutrašnje pretnje rešavao munjevito, eliminišući ih kroz stroge političke čistke, nagle smene i represivne mere. Na taj način je decenijama osiguravao svoj opstanak na vlasti. Zapadne sile su u njemu i dalje vidjele komunističkog vođu, koji, iako nezavisan od Moskve, predstavlja prepreku širenju njihovog uticaja. Sa druge strane, sovjetski blok ga je posmatrao kao izdajnika socijalizma, opasan primjer koji bi mogao inspirisati druge zemlje da potraže slobodu. U takvom brelom kontekstu nije isključeno da su i američke i sovjetske tajne službe razmatrale njegovu eliminaciju, iako čvrstih dokaza za njihovu direktnu umešanost nikada nije bilo. Zahvaljujući izuzetno efikasnom sistemu obezbeđenja, Tito je preživeo sve zavere. Sistem bezbednosti Josipa Broza bio je tokom Drugog svjetskog rata ustrojen po ugledu na sisteme tajne službe tadašnjeg Sovjetskog saveza. Uz vrhovni štab nalazila se prateća četa, a kasnije i čitav prateći bataljon opremljen protivavionskim oružjem, konjicom i tenkovskim vodom. Ova jedinica je imala vatreno krštenje 25. maja 1944. godine tokom čuvene nemačke operacije Konjički skok, desanta na Drvar. Nemački padobranci i komandosi su ubačeni blizu njegovog štaba sa ciljem da ga zarobe ili unište. Tito se tada nalazio u pećini izvan grada, ali zahvaljujući neverovatnoj obaveštajnoj mreži i hrabroj odbrani partizanskih korpusa, nemačke jedinice su, iako brojno nadmoćnije, potpuno uništene i odbijene, a maršal je uspeo da pobegne u sigurnost. Posle prekida odnosa sa Staljinom 1948. godine, jugoslovenske službe bezbednosti menjaju ploču. Pristupaju primjeni takozvanih sistema koncentričnih prstenova, pojačanih najsavremenijim tehnologijama. Od tada, pa sve do Titove smrti, ovaj moćni bezbednosni mehanizam se nije menjao u osnovi, već je samo dopunjavan. Ovaj sistem sastojao se iz nekoliko pažljivo planiranih slojeva. Prvi prsten bio je onaj najuži, direktno uz samog Tita. To je bilo njegovo lično obezbeđenje, od 30 do 40 najpouzdanijih, visoko specijalizovanih i neverovatno obučenih ljudi. Njihov jedini zadatak bio je da u svakom trenutku svojim telima zaštite Titov život. Na kopnu, vodi i u vazduhu, Tito je neprestano bio pod budnim okom službenika UDBE i kontraobaveštajne službe JNA. Zanimljivo je da ovi ljudi u najužem krugu nikada nisu javno istupali kao klasični gardisti. Formalno su vođeni kao civilni službenici kabineta predsjednika, poznati kao maršalat. Ovakva vrhunska konspirativnost imala je apsolutnog smisla usled nebrojenih pretnji. Drugi prsten činilo je lokalno obezbeđenje, obično mešoviti sastav vojske i milicije, zadužen za praćenje mase i osiguranje same trase puta. Ali pravo pitanje tek dolazi. Šta je sa onim opasnostima koje ljudsko oko ne može lako da vidi? Tu na scenu stupa treći i možda najvažniji prsten. On je bio potpuno nevidljiv. To je bio preventivni kontraobaveštajni štit. Operativci su mesecima pre posete češljali teren. Lica koja su ranije bila sumnjiva stavljana su u kućni pritvor ili su privođena na informativne razgovore. Proveravan je svaki stranac koji bi se zatekao u gradu. Pred svaki putovanje, specijalna ekipa išla je u izvidnicu. Računali su apsolutno sve. Testirali su najopasnije zone na putu, brojali svako skretanje, analizirali kvalitet asfalta, pa čak merili i pravac i jačinu vetra.
Zdravstvene ekipe stajale su u punoj pripravnosti u lokalnim bolnicama. U senci je radila i posebna sanitarno-biohemijska grupa, čiji je zadatak bio da rigorozno proverava hranu i zdravlje svakog kuvara koji bi pripremao obroke za predsjednika. Kada bi se kolona kretala, oko Titovog blindiranog automobila išao je eskort od 4 vozila, sa 12 naoružanih telohranitelja koji su uvek imali dugo automatsko oružje na dohvat ruke. Prilikom vožnje od aerodroma Surčin do Belog Dvora, rutu je čuvalo čak 800 elitnih policajaca i nekoliko hiljada vojnika raspoređenih u dubini terena od 50 do 70 metara. Aerodromi bi bili potpuno zatvoreni za sav ostali saobraćaj. Svaki pedalj piste pregledale su kontradiverzione ekipe, a snajperisti su poput senki prekrivali krovove. Svi koji su dolazili u direktan kontakt sa maršalom, od kuvara i konobara, pa sve do krojača, prolazili su kroz neverovatno rigorozne provere. Titov telohranitelj, Aleksandar Anđeli, posvjedočio je da su ti ljudi proveravani i po 1000 puta pre nego što bi uopšte dobili dozvolu da priđu. Mesec dana unapred, tajno bi se kontrolisao svaki sumnjivi punkt na području. Bukvalno se zavirivalo pod svaki kamen. Ovakva zaštita imala je samo 2 ravna u celom svetu. U to doba jedino su predsjednik Sjedinjenih Američkih Država i neprikosnoveni vođa Sovjetskog saveza imali sličan ili viši nivo bezbednosti. Primjera radi, Leonida Brežnjeva čuvala je gardijska divizija od oko 12.000 ljudi, dok je američkog predsjednika štitio celokupni aparat tajne službe i FBI-a. Jugoslavija je, očigledno, ulagala gigantske resurse kako bi zaštitila svog doživotnog vladara. I upravo tu počinje prava misterija. Pored celokupnog vojnog i obaveštajnog aparata, ono što je Tita možda najviše čuvalo bio je on sam. Maršal je godinama razvio izuzetno snažan, gotovo nadprirodan instinkt za opasnost. Njegov pratilac Ljubomir Vidaković primetio je kako bi Tito ponekad iz čista mira i bez ikakvog jasnog povoda naglo promenio rutu kretanja ili jednostavno odbio da sisustvuje nekom pažljivo planiranom događaju. Kasnije bi operativci UDBE s užasom otkrili da je na toj prvobitnoj trasi zaista vrebala smrtonosna opasnost koju je maršal nekako intuitivno naslutio. Ovakva neverovatna prisutnost duha, to famozno 600 čulo, više puta mu je doslovno spasilo život. Prema svedočenju general-majora JNA Marijana Kranjca, čoveka koji je 30 godina radio u kontraobaveštajnoj službi i bezbednosnom prstenu, Tito se suočio sa 75 konkretnih urota i zavera tokom života. 3 u periodu ilegale pre Drugog svjetskog rata, 16 tokom ratnog vihora, a čak 54 u mračnim decenijama nakon 1945. godine. Noviji podaci svedoka i članova obezbeđenja, poput Rajka Rađenovića, podižu tu brojku, govoreći o 86 planiranih zavera, mada su neke od njih možda bile samo lažne uzbune, koje je bezbednosni aparat shvatio i tekako ozbiljno. Zaverenici nisu mirovali. Jedan od napada osmišljen je 1965. godine tokom Titove posete Meksiko Citiju. Pripadnici emigracije, među kojima su bili Dragiša Kašiković i Nikola Kavaja, prerušili su se u katoličkog sveštenika i naivne turiste sa fotoaparatima, noseći u tajnosti razorno naoružanje. Međutim, bedem obezbeđenja bio je toliko gust da je pokušaj propao pre nego što je i počeo. Titu je jednostavno bilo apsolutno nemoguće prići. Kasnije, isti Nikola Kavaja bio je deo ekipe u Filadelfiji tokom Titovog boravka u Americi. Plan je bio jezivo jednostavan. Sačekati maršala na savršenoj čistini kada iz aviona krene peške ka terminalu. Bilo je to idealno mesto i nezaštićen prostor. Ali desilo se nešto neverovatno. Vrata Titove letelice se uopšte nisu otvorila. Avion se misteriozno samo okrenuo na pisti aerodroma i uz grmljavinu motora ponovo poleteo, ostavljajući zaverenike u šoku. Treći udar planiran je u samom srcu Amerike, u Vašingtonu. Zaverenici su dugo posmatrali rutinu, znajući da strani državnici obično obilaze vrt Bele kuće sa američkim predsjednikom. Jedan od atentatora, ponovo Kavaja, bio je čak obučen u oficijalnu pilotsku uniformu kao savršenu masku. Ipak, kada se pojavila Brozova predsjednička limuzina,
bila je sa svih strana opkoljena kordonom elitnih policajaca, a samo vozilo bilo je teško blindirano. Svaki napad bio bi uzaludan, pa su zaverenici u strahu odustali. Možda najstrašnija izdaja dogodila se iznutra, 1950. godine u raskošnoj rezidenciji u Dubrovniku. Bezbednosne službe su već imale mračne slutnje, zbog čega je Tito tajno, ispod uniforme, stalno nosio neprobojni prsluk. Ideja o uklanjanju osmišljena je duboko u krugovima inforbirovske emigracije, potpomognuta elementima u Sovjetskom savezu i Rumuniji. Zaverenik je bio niko drugi do potpukovnik Branko Rudić, jedan od najpouzdanijih ličnih Titovih pratilaca iz prvog prstena bezbednosti, koji je zapravo radio kao dvostruki igrač. Dok je maršal koračao ka svom radnom kabinetu, došlo je do direktnog napada iz neposredne blizine, ali je tajni zaštitni prsluk odradio svoj posao. Zaverenik nije imao nikakve šanse da preživi odgovor Titove garde i likvidiran je na licu mesta. Bilo je i onih bizarnih napada, poput nejasnog incidenta iz 1948. godine na ulicama Beograda, kada je pokušano da se izazove teška saobraćajna nesreća tako što je organizovan stravičan nalet gradskog tramvaja na Titov automobil. Poput nekog magičnog štita, i ovaj ulični plan se raspao u paramparčad. Čak i u posljednjim godinama zaštita oko Josipa Broza nije popuštala. Dr. Novak Vukoje, član njegovog sanitetskog tima, potvrdio je da obezbeđenju apsolutno ništa nije moglo da promakne. Prisjećao se događaja iz 1976. godine na Tjentištu, kada je bezbednosni aparat došao čitava 2 meseca ranije, prevrćući doslovno svaki listić u šumi kako bi sve bilo potpuno čisto i sigurno. Mitovi i klevete o ponašanju osoblja dok je maršal ležao na samrti kategorički su odbačeni. Vukoje je potvrdio da je Tito, kao i mnogi veliki svetski državnici u istoriji, imao strogo poverljiv, tajni medicinski dosije. Razlog je bio jasan. Podaci o ranjivosti lidera i njegovom zdravstvenom stanju nikako nisu smeli da dođe do javnosti ili stranih špijuna, kako ne bi ugrozili njegov rejting i stabilnost nacije. Njegov zdravstveni karton ostao je državna tajna. Samo pažljivo odabrana minijaturna grupa lekara tačno je znala od čega se maršal zaista lečio i kako su izgledali njegovi posljednji dani. Poverenje je poklanjao najiskusnijim stručnjacima sa VMA, a svoju posljednju bitku vodio je u kliničkom centru u Ljubljani. Sve je započelo problemom na koji ni najbolja udba nije mogla da reaguje preventivno, trombozom arterije u levoj nozi. Zbog svoje čuvene tvrdoglavosti, maršal je dugo odbijao da se operacija i amputacija urade na vreme, iako bi mu to, prema mišljenju stručnjaka, najverovatnije produžilo život. Od surovih obronaka ratnog drvara do misterioznih bolničkih hodnika Ljubljane, Josip Broz Tito hodao je ivicom provalije. Preživeo je fašiste, komandose, Staljinove agente, razočarane saborce i međunarodne ubice. Ostavio je iza sebe priču o bezbednosnom sistemu kakav svet više nikada neće videti i zaostavštinu koja nas i danas podsjeća da je istorija prepuna tajni koje se skrivaju odmah tu, ispod površine.